السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Al-mukarramun, para alim, para tokoh, para orang tuaku, hadirin wal hadirat, jamaah maghrib yang saya muliakan. Alhamdulillah, insya Allah malam hari ini saya mengajak kita semua untuk memantapkan amalanta. Saya bilang memantapkan karena yang akan kita baca adalah amalan yang selalu Bapak Ibu amalkan, bahkan saya yakin jamaahnya lebih kuat pengamalannya daripada ustadz yang baca ini. Saya membawa kitab Riyadhus Shalihin yang ditulis oleh Imam An-Nawawi, kitabnya yang terkenal, pada bab tentang adzikr, fadilah adzikr. Beliau menyebut, ya, tentu di bab ini tidak, de' nalai baca maneng karena waktu kita hanya sekitar setengah jam. Tentu yang kita baca, yang bisa kita baca malam hari ini. Beliau mengutip ayat beberapa, di antaranya Al-Ahzab ayat 41. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang-orang yang beriman, idi maneng nakenna, "Udzkurullaha dzikran katsira." Berzikirlah dengan menyebut atau mengingat Allah, zikir yang sebanyak-banyaknya. Jadi, amalan yang diminta oleh Allah jumlahnya adalah, di antaranya adalah zikir ini. Yang lain itu rata-rata kualitasnya yang diminta. Untuk yang ini, kuantitasnya atau jumlahnya. Seberapa banyaknya yang dicontohkan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Di bagian-bagian belakang ini, Sayyidah Aisyah, bainena Nabitta, ditanya. Ya, karena Allah memerintahkan, "Berzikirlah sebanyak-banyaknya." Ini banyaknya kayak apa? Berapa? Ya. Sudah ada keterangannya di hadis, nala deceng engka tu makkutana ku bainena Nabitta, Sayyidah Aisyah. Itu yang bertanya, makkedai maraga-raga batena Nabitta, bettuanna, bagaimana banyaknya? Dijawablah oleh Sayyidah Aisyah, hadis ini hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyani." Iyaro Nabitta naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam massikri narampe Puang Allah Ta'ala di semua waktunya. Ai de' nengka napettu ko Nabitta. Setengah mati ko idi, nasaba idi 5 menne' mi ko sempajang, napettu-pettu. Saya barangkali. Ya. Iya Nabitta 24 jam. Pengakuan Rasulullah, matinro naseng matakku, na de' matinro atikku. Jadi sementara Rasulullah tidur itu juga berzikir hatinya. Kita harus mengakui bahwa kita ini adalah makhluk yang sangat lemah. Karena untuk memfullkan zikir di salat 5 menit saja, kita harus jujur bahwa pettu-pettu mopi. Ya. Untuk mengatasi hal itu, di antaranya ada nasihat Rasulullah kepada Muaz bin Jabal. Ada di sini riwayatnya. Ini di antara solusi yang dikasih oleh Nabitta untuk Muaz bin Jabal, termasuk idi. Iko pettu-pettui. Ya. Makkedai Nabitta, Muaz cerita, "Ya Muaz, wahai Muaz, wallahi inni la uhibbuk." Saya bersumpah demi Allah, Muaz, maladde'ki upoji. Weh, enaknya ini Muaz di. Manyameng ladde ini Muaz. Mannessa-nessa Nabitta podangngi makkeda, "Maladde ko upoji, Muaz." Ya Allah. Faqala, kemudian nasaba pappujinna Nabitta, dia berikan wasiat, paseng okko Muaz. Tentu iyaro pasengnge untuk idi maneng. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, saya berpesan kepadamu Muaz, la tada'anna fi duburi kulli salatin." Aja lalo tallupai, aja lalo tasalai untuk baca yellau doangengnge, iya ko pura ko massempajang. Doa yang mana itu? Allahumma, e Puang, a'inni ala dzikrik, tatulunga untuk massikri marengerang okko idi. Ini di antara solusi, ya, yang diberikan oleh Nabi kepada kita yang tidak mampu memfullkan zikir dalam hidup seperti Rasulullah. Ini pasenna Nabitta, iya. Aja lalo tallupai untuk baca illau doangengnge ri munri purata massempajang. Allahumma, e Puang, a'inni ala dzikrik, tatulunga untuk massikri ka okko idi. Wa syukrika, dan untuk bersyukur kepadamu, wa husni ibadatik, dan memperbaiki ibadah kepadamu. Bagaimana pembahasan ulama tentang ini? Di antaranya Anre Guru Tambo Dalle dalam bukunya, bahwa narekko napasengi Nabitta Muaz, tentu untuk idi maneng, Allahumma, e Puang, a'inni, tatulunga untuk massikri ku idi. Kenapa ini disuruh berdoa? Lillau yaro sikkiri e ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro sikkiri e de gaga ko idi atae. Engkai ko Puang Allah Ta'ala. Mannessa-nessa ye. Coba na iyaro sikkiri engka ko idi atae, untuk apa laillau? Untuk aga laillau? Jadi ketika Rasulullah mengatakan, baca ye, e Puang, tatulunga untuk marengerang ko idi. Alengnga sikkiritta. Dan memang dalam Al-Quran, "Wa ma yadzkuruna illa ayyasha Allah," naseng Puang Allah Ta'ala, dan mereka itu manusia, hambanya, kita-kita ini tidak akan berzikir illa ayyasha Allah, kecuali napoelo Puang Allah Ta'ala. Jadi ko nakko massempajangi, jokkaki, majjamaki, kemudian engka parengerratta ko Puang Allah Ta'ala, sitongenna iyatu pabbere tabbolloi ko atitta pole ri Puangnge. Jadi Muaz di napuji ladde ko Nabitta, upaseng kua, nasaba laipojimi, aja muallupai millau ko Puang Allah Ta'ala, tatulunga Puang untuk massikri ko idi. Kata-kata tatulunga iye, yillau ko Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro sikkiri ede metto gaga ko idi atae. Unik kan memang, dan kita rasakan ini bahwa dia memang bukan ada di kita. Engka mettoi ko Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, buktinya, mattongeng-tongengni putar tasbih, magi nalesse parengngerangnge. Sementara ke dalam WC dilarang massikri, terkadang zikir itu datang, tidak bisa dibendung. Kenapa ini? Nasaba iyaro pabbere mettoi pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka iyaro, cumpa iko atie, mannessa ye, pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga Rasulullah berpesan kepada Muaz, tentu ko idi maneng, illaui, illaui ko Puang Allah Ta'ala. De tu gaga ko idi, de gaga ko atitta, engkai ko Puangnge. Jadi ko de taillaui, susah itu. Makanya Rasulullah mengajarkan, illaui ko Puang Allah Ta'ala. A'inni, tatulunga Puang untuk massikri ko idi. Ini menjadi bacaan, Allahumma a'inni ala dzikrika. E Puang, tatulunga untuk massikri ka ko idi. Wa syukrika, dan untuk bersyukur kepadamu. Wa husni ibadatika, dan memperbaiki ibadah kepadamu. Ini yang terakhir ini bukan tanpa alasan. Kita hadir di dunia ini bukan untuk mengumpulkan harta. Kita hadir di dunia ini bukan untuk hidup mewah. Kita hadir di dunia ini bukan untuk mengejar jabatan. Kita hadir di dunia ini bukan untuk berleha-leha, bersenang-senang. Kita hadir di dunia ini, ada di Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya tidak ciptakan jin dan bangsa manusia kecuali untuk menyembah kepadaku. Jadi, tugas pokok kita itu menyembah kepada Allah Ta'ala. Karena tidak mungkin menyembah dengan bagus kalau tidak ada kehidupan yang layak, maka kita cari kehidupan yang layak. Karena tidak bisa menyembah kepada Allah dengan baik kalau tidak ada ilmu, maka sappani paddissengeng, dan seterusnya. Tidak bisa menyembah kepada Allah dengan baik kalau kita tidak punya rumah, tidak punya tempat tinggal. Maka mencari tempat tinggal itu kita cari, kita usahakan untuk memperbaiki ibadah kepada Allah. Kalau begini prinsip kita dalam hidup, insya Allah de' nalo salah. Karena hidup kita itu terarah. Agi-agi yappunnai, melo maneng laipake untuk makkasiwiang massompa ku Puangnge. Kita punya keturunan, laitiwi untuk massompa. Kita punya keahlian, laitiwi untuk massompa. Kita punya jabatan, laitiwi untuk mappakessing sompata ku Puang Allah Ta'ala. Begitu seterusnya. Semua yang kita miliki kita arahkan untuk beribadah karena iya mettoro akkatana Puang Allah Ta'ala pajajiki. Jadi, yillau iya tellue, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Biasanya Pak Imam bacakan ini sebelum berzikir kepada Allah. Ini ada hadis yang juga disebut oleh beliau. Makkedai Nabitta, hadis dari Abi Hurairah, "La an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Nah, ini zikir kita ini kan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Makkedai Nabitta, narekko ubaca iyaro, ahabbu ilayya, lebih upojiwi, mimma tala'at alaihi syamsu, daripada apa yang disinari oleh matahari. Apa yang disinari oleh matahari? Dunia. Bukan hanya bumi. Mars, Pluto, Jupiter, semua disinari oleh matahari yang ada di galaksi Bima Sakti. Tumpukan planet yang ada di Bima Sakti disinari oleh matahari. Kata Rasulullah, narekko baca ye, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, lebih upojiwi daripada apa yang disinari matahari. Lino. Dunia. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Tentu Rasulullah akan paham ini karena beliau memang sudah jalan-jalan ke surga waktu memi'raj, jalan-jalan ke neraka. Jadi naisseng ladde angke'na ye. Angke'na ye. Kita yang belum pernah ke sana, melo laiyaga ye. Apalagi orang kalau tujuan besar hidupnya hanya untuk bersenang-senang mengumpulkan dunia ini, untuk apa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar? Tidak dibaca juga sunnah dibilang. Tidak dibaca juga sunnah ji. De' to namadosa tauwe misalnya. Oh iya, kalau memang, kalau misi hidup besar kita, orang Indonesia bilang obsesi hidup besar kita, cita-cita besar kita dunia memang. Untuk aga ye. Tetapi orang yang paham bahwa kehidupan ini di dunia ini hanya sementara, akhirat selamanya, tentu hadis-hadis yang begini ini akan menjadi perhatiannya. Jadi serius, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, akbar. Makkedai Nabitta, angke'na ye lebih upojiwi dibandingkan dengan apa yang disinari oleh matahari. Berarti luar biasa nilainya ini. Pemberian Allah yang luar biasa kepada kita. Dan ini juga yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siruntui Nabi Ibrahim wettunna ko langit ketujuh. Aqri minni ummataka salam. Engka je kue? Ah, ini. Di bab itu, Imam Nawawi mengatakan, "Laqitu Ibrahim lailata usriya bih." Siruntuka naseng Nabi Ibrahim wettunna mammi'rajka. Faqala, makkeda Nabi Ibrahim ko iya naseng, "Ya Muhammad, eh Muhammad, aqri ummataka minni salam." Palettukeng sellekku ko umma'ta na, wa akhbirhum, podangngi umma'ta makkeda, "Annal jannata tayyibatut turbah." Bahwa surga itu tanahnya, debunya harum. Wah, bayangkan surga, Pak. Kalau debu kita ini kan kotor. Debunya surga itu sampai debunya, tanahnya itu harum semua. Nih. Ini pesannya Nabi Ibrahim. Dan dia waktu itu sandar di Baitul Ma'mur. Dan di Baitul Ma'mur itu sicawekeng suruga iyaro wettue. Podangngi umma'ta makkeda iyaro debu, debu surga itu harum. Azbatul ma, airnya itu tawar, wa annaha qi'an, dan tanahnya datar, wa anna ghirasiha, dan tumbuh-tumbuhannya adalah subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi, itu tanaman yang ada di surga. Di hadis yang lainnya dalam bab ini, dari Jabir, qala, makkedai Nabitta, "Man qala subhanallah wa bihamdi." Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah wa bihamdi. Maha suci Allah. Maserro mapaccing Puang Allah Ta'ala. Wa bihamdi, dan segala puji baginya. Narekko engka to baca iyaro, makkedai Nabitta, "Ghurisat lahu nakhlatun fil jannah." ditanamkan sebatang pohon kurma di surga. Jadi kalau satu kali diucapkan, satu pohon di surga. Kalau dua, dua pohon. Kalau tiga, tiga pohon. Bagaimana mi Bapak Ibu yang baca sampai 100, 1000 kali satu hari? Banyaknya mami itu pohon kormata nanti. Ini bukan dongeng, ini riwayat hadis 1461, diriwayat hadis sahih, dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi, An-Nasai, dan Ibnu Hibban, Al-Hakim. Hadis yang bisa dipertanggungjawabkan. Zikir yang luar biasa juga, saya belum lahir, orang tuaku ini sudah paham ini cerita. Makkeda Nabitta koe, hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim, anna fuqara al-muhajirin, iyaro to kasiasinna muhajirin. Iya sa muhajirin, to lette biasa pole ko Mekkah, hanya bisa barang yang bisa dibawa itu yang dia punya, lette ko Madinah. Karena tidak bisa melaksanakan agama di Mekkah itu waktu, lette ko Madinah, di situlah disebut orang-orang muhajirin. Makkeda riwayat aku Abi Hurairah, majeppu to kasiasinna muhajirin atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalokkai Nabitta. Dia datangi Nabitta. Faqalu, makkutana iyaro to kasiasie. "Zahaba ahlud dusur," katanya. Orang-orang kaya telah memborong derajat-derajat ketinggian. Bid darajatil ula. Labe'ni naseng to sogie, ya Rasul. Natiwi manengi derajat yang tinggi oleh mereka. Ini ada kecemburuan ini, orang dulu ini, muhajir. Cemburu mita silessurenna orang Ansar, orang Madinah yang kaya-kaya. Labe naseng orang-orang dengan derajat yang tinggi, ya Rasul. Mereka yusalluna kama nusalli. Mereka itu salat seperti kami salat. Iya ko massempajangi idi to kasiasie, massempajang toi alena. Wa yasumuna kama nasum, iya ko idi to kasiasie mappuasa, mappuasa to alena. Walahum fadlun min amwal. Mereka ini punya kelebihan. Karena mereka banyak hartanya. Idi de, idi de gaga. Kasiasi ki. Dia bilang, "Yahujjuna wa ya'tamiruna wa yujahidun." Mereka dengan hartanya bisa haji, bisa umrah, bisa berjihad. Wa yatasaddaquna, namnia massidekka makaega. Ini kata mereka kepada Rasul. Seakan-akan mereka mengatakan, "Eh, lai kala maneng idi, aga tosi idi, eh? Meloki massidekka de gaga, idi mi lai sidekkai. Mau kita menyumbang untuk jihad Islam, aga melo sumbangan baru idi de to genna." Begitu. Buntukah ini ketika disampaikan ke Rasul? De, makkeda Nabitta, faqala, makkeda Nabitta, "Ala uallimukum syai'a, meloki kau pagguruangngi amalan, narekko taamalkan ye, tudrikuna bihi man sabaqakum." Kamu bisa mengejar mereka itu yang kamu bilang tadi itu. Orang kaya, berpuasa, salat, berhaji, berumrah, jihad. Mega passidekkana nasaba sogi. Melo ki kau pagguruangngi, narekko iamalkan ye, hadapi maneng iyaro appalanna. Melo ki ka. Wah, begitu kata Rasulullah. "Wa tasbiquna bihi, wa tasbiquna bihi man ba'dakum." Kalau ini kalian amalkan, kalian akan melampaui orang-orang, amalnya orang-orang yang datang sesudah kalian. "Wa la yakunu ahadun afdala minkum." Na de gaga tau cau lebbi mengalahkan kalian kalau ini kalian amalkan. "Illa man sana'a misla ma sana'tum," kecuali kalau mereka juga kerja amalan ini. Qalu, mereka mengatakan, "Apa itu amalannya?" Nah, penasaran mereka ini, apa itu? Kalau diamalkan, idapi maneng iyaro amala'na to sogie, mega to sempajanna, mega to puasana, mega to passidekkana, idapi appalanna. Mereka bertanya, "Apa itu ya Rasul?" Makkeda Nabitta, "Tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbirun." Bacai subhanallah, bacai alhamdulillah, bacai Allahu Akbar, khalfa kulli salatin salasan wa salasin. Ini kan amalan ta ini. Kabar baiknya adalah, ini adalah amalan kita semua. Bacai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, dan ini adalah amalan ta maneng. Jaji aja lalo tacapa iye, aja tacapa iyaro, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Harus ipagguruang anak-anak iye, Kita tidak bisa semua kita mewariskan harta yang banyak. Ada dari kita beberapa tosogi memang, tapi kan kita de' tasogi maneng. Ini harus diwariskan kepada anak-anak. Biasa itu orang mau mewariskan ilmu kebbeng, ilmu menghilang, baru yaseng iyaro paddissengeng, ilmu mengumpulkan harta, naseng iyaro paddissengeng loppo. Ini ilmu besar. Ini ilmu besar. Bayangkan kalau ini diamalkan rutin, naseng Nabitta, tadapi maneng iyaro amala'na to sogie, nennia mappatoi massempajang, mappuasa agamai. Dan sesudah kalian, kalian akan lambung amalnya, akan kalian lewati amalnya, kecuali kalau mereka melakukan hal yang sama. 99, 99, 33, 33, 33, tiga ditambah, ipasitambai mancaji 99. Sebenarnya ini ada tambahnya, inilah tambahnya yang kita khawatirkan, narekko de' tapagguruangngi anak-anakta, eppota. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu pattambanya. Lama-kelamaan, bubarlah ini orang yang miskin tadi ini mengadu, curhat, mereka kembali ke tempat masing-masing. Dalam riwayat, kembali, lama-kelamaan, rewe' si. Aga si naseng Nabitta? Kenapa ini? Makkedai iyaro maneng to pakkere muhajirine, iya naseng wita, ini orang-orang kaya mengamalkan juga ini. Oh, mana caranya? Kita amalkan ini, iya settoni, ternyata mereka juga mengamalkan ini. Makkedai Nabitta, "Dzalika fadlullahi yu'ti may yasha." Itulah kelebihan dari Allah diberikan kepada orang yang Dia mau. Sabbarako, nailambung mettokko. Karena mereka juga kaya, na amalkan juga apa yang kamu amalkan. Ya. Alhamdulillah, Bapak Ibu, bukan amal kecil, ini bukan ilmu kecil. Ilmu besar ini, ini mi ilmu besar. Saya dulu waktu masih remaja-remaja, wasettoni iya yang saya maksud ilmu besar itu, ilmu menghilang, ilmu kebbeng, ilmu de'na leppo senjatae, wagguru maneng iyaro, ya, pura maneng wagguru iyaro. Karena saya kira itu ilmu besar, ternyata ilmu itu ilmu tidak ada apa-apanya. Kebbeng no. Kebbeng ni. Melo da ya aga kebbengetta. De'na leppo senjatae. Te to melo tembaki, de' gaga. Ya, kapan pi? Memang masa penjajahan memang itu dibutuhkan dulu. Ya makko kede'na. Inilah ilmu besar. Yang kita khawatirkan, pattambanya de' napala anak-anake. Sebab saya berapa kali ceramah, pindah-pindah ka ceramah, saya kasih keluar uang 100 dari kantong. Kasih lihat itu uang untuk anak-anak kan, untuk anak-anak ini. Karena, "Nak, siapa yang hafal tambahnya ini? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niga mapala iye, angkat tangan, baca, ambil uangku ini." Berapa masjid saya tempati, de' gaga mapala. Anak-anak itu. Pernah satu kali di Enrekang Kota, nambil uangku. Berarti ada hafal, anak kecil. Iya. Inilah yang kita khawatirkan. Maka, kenapa harus ada pattambanya? Karena di hadis yang lainnya, kata Rasulullah ini, keterangannya dari Abi Hurairah, masih, makkedai Nabitta, siapa yang mengamalkan ini, rimunri purana massempajang, 33, 33, 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar, seperti yang kita lakukan, wa qala tamamil mi'ah, dan disempurnakan dengan yang ke-100, mengatakan, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Apa balasannya? "Ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahar." Naddampengengngi, nasussu'i maneng dosana Puang Allah Ta'ala, walaupun sebanyak busana tasi'e. 3/4 permukaan bumi yang bulat ini, maloangngi tasi'e. Tasi maneng lise'na. Dan iyo ko tasi'e, de' nengka pettu yaseng busa, busana tasi'e. Datang ombak bawa busa, lettu'i ke pantai, engka si pole monrinna. Ndak pernah berhenti itu busa. Makkedai Nabitta, "Amalkanlah ini setiap habis sholat." Alhamdulillah, kita amalkan, Bapak Ibu. Akan dihapus semua dosata kepada Allah, walaupun sebanyak busa di lautan. Setelah diteliti, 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 yang dimaksud dimaafkan itu adalah dosa-dosa sedang, dosa kecil, bukan dosa besar. Dosa besar misalnya berzina, membunuh, mappadua, dan seterusnya. Itu tidak bisa dihapus oleh ini. Adapun dosa sedang, dosa mata, dosa telinga, dosa apa, insya Allah dihapus oleh ini. Luar biasa. Inilah pahala yang diberjanjikan oleh Allah dari zikir. Cuma ini, narekko isaliwenna ki sempajang bacai, ya berapa tambah banyak, tambah bagus. Tapi sesudah salat, napattentu ku Nabitta makkeda 33 tu. 33. Ya. Kalau kurang satu, de'na 33 asenna. Lebih satu, bukan 33 itu. Kenapa 33? Saya belum meneliti, Bapak Ibu. Kenapa 33? Belum pernah ka meneliti. Ini perlu memang masih belajar. Kenapa 33? Apa rahasianya di sini? Belum saya baca syarahnya. Kalau memang kita tidak dapat, amalkan saja. Kata Syekh Sa'rawi, tidak semua amalan itu kita harus tahu alasannya. Syekh Sa'rawi itu yang bilang, yang disampaikan oleh Puang Allah Ta'ala dan surona, walaupun belum terungkap apa rahasianya, tidak usah kalau memang kita tidak bisa, amalkan saja. Kata Syekh Mutawalli Sa'rawi. Karena tidak semua dalam agama ini harus kita tahu alasannya. Kenapa subuh dua? Kenapa maghrib tiga? Na bisa ji empat seandainya mau. Rahasia yang belum terungkap secara ilmiah. Ya. Maka kata Syekh Sa'rawi, solusinya amalkan sajalah, walaupun, nah, ternyata dalam berzikir itu, Bapak Ibu, ada orang berzikir pintar. Maksudnya, dicari memang zikir-zikir yang disebut oleh Rasulullah besar pahalanya. Nah, di antaranya ini, tapala manettoi, ya. Engka bainena Nabitta, Juwairiyah asenna. Di sini diceritakan, Juwairiyah ini yang cerita ini. Anna Nabiyya kharaja min indiha bukratan. Suatu hari Rasulullah keluar pagi-pagi. Hina sallas subha, ketika selesai salat subuh. Wa hiya fi masjidiha. Iyaro bainena Juwairiyah tudangi konro sempajanna, purana massempajang, massikri. Jadi, messu'i Nabitta pura massempajang subuh, engka bainena tudang, Juwairiyah asenna. Massikri iyaro Juwairiyah, de'na sale onroanna purana massempajang. Jadi Rasulullah keluar. Summa raja'a ba'da an adha. Kemudian setelah matahari mulai panas, salat duha, kan salat duha afdalnya itu narekko lette'ni naseng Nabitta ana' ontae, di situlah afdal salat duha. Ya, jam 9, 10 kan mulai panas. Lette'ni ana' ontae, pole konronna nasalaiwi nasaba mapellai. Rasulullah kembali di waktu-waktu duha, wa hiya jalisa. Iyaro bainena tudang mopi konronna massikri. Berarti metta ladde ro bainena Juwairiyah massikri. De' nasalai onronna. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkutana ko bainena, "Ma zilti alal hali allati faraktuki alaiha?" Dari tadi ki itu de' tasalai onrota? Makkeda Juwairiyah, qalat, "Na'am, iye." Denre pa de' usalai. Ya. Makkeda Nabitta, "Laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin salasa marrat." Engka naseng sikkiri ubaca bekka tellu, cobanna tabaca iyaro pada-pada appalammu dengan zikirmu yang berapa jam ini. Nah, ini kan berarti dalam berzikir kita juga dianjurkan untuk mencari zikir-zikir yang pahalanya banyak. Apa yang diajarkan oleh Rasulullah? Subhanallah wa bihamdih, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arsyihi, wa midada kalimatih. Empat ini. Subhanallah bihamdih, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arsyihi, wa midada kalimatih. Makkeda Nabitta, narekko tabaca iye bekka tellu, sama pahalanya dengan kamu duduk zikir mulai salat subuh tadi sampai ini matahari panas ini. Berarti berapa jam? Dengan hanya membaca ini tiga kali. Bagaimana kalau yang tiga ini dibaca sampai 100 atau 1000 kali? Tanpa batas pahalanya, Bapak Ibu. Inilah di antaranya kecerdasan, tapi insya Allah mungkin kita sudah hafal. Kalau kita belum hafal, semoga berusaha untuk dihafal. Subhanallahi wa bihamdi. Adada khalqihi. Subhanallah bihamdi, adada khalqihi. Sebanyak ciptaannya. Subhanallah sebanyak ciptaannya. Wa ridha nafsihi, dan seluas ridhanya Allah. Wa zinata arsyihi, dan seberat timbangan arasnya. Wa midada kalimatihi, dan sebanyak kalimat paddissengenna Puang Allah Ta'ala. Iyaro lai baca. Subhanallah wa bihamdih, adada khalqihi wa ridha nafsih, wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Makkeda Nabitta, ibaca bekka tellu ye, sama dengan pahalanya kamu duduk berjam-jam tadi itu pahalanya. Ya. Begitu, Bapak Ibu, insya Allah kalau diketik di HP ta, ketik saja zikir yang diajarkan kepada Juwairiyah, istri Nabi, akan keluar. Akan keluar itu zikir di HP ta. Ini di antara hadis yang disebutkan oleh Imam Nawawi, masih banyak ini dalam satu bab, cuma kita tidak bisa baca semua. Terakhir, karena Isya sudah mau masuk, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, hadis dari Abu Hurairah, "Sabaqal mufarridun." Sabaqal mufarridun, naseng Nabitta. Aga bettuanna iye? Al mufarridun, lettu manenni. Duluan sampai mereka. Ini adalah kata sanjungan dari Rasulullah buat al-mufarridun. Makkutana sahabat, "Niga yaseng al-mufarridun?" Makkedai Nabitta, "Adz-dzakirunallaha katsira wadz-dzakirat," yaitu laki-laki dan perempuan yang banyak zikirnya. Iyaro sikkiri'e parengngerangi pole Puang Allah Ta'ala, pabbere pole ri Puangnge untuk atae. Yolo Puang Allah Ta'ala massikkiri daripada atitta. Nasaba iyaro sikkiri ku atitta, polemi ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattuang aleta untuk massikkiri, diajarkan kepada Muaz, illaui ku Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi natulungi Puang Allah Ta'ala untuk tuli engka sikkiri tama ku atitta. Amin. Inilah kajian kita, Bapak Ibu yang hanya membaca fadilah amalan yang sudah kita amalkan, lebih kuat pengamalanta jamaah, insya Allah, daripada yang ceramahkan di atas ini. Semoga Allah merahmati kita semua dengan menjadikan kita sebagai orang-orang yang selalu berzikir. Lebih kurangnya mohon maaf. Terima kasih panitia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.